Dışarıda ne kadar yağmur vardı. Ah, burası ıslandı. Bir şey olmaz. Sonra temizleyelim. Şimdi Ece'nin giysilerini çıkaralım. Bir. Ve sen bunlarla oyna. Ben de bunları kapımın önüne koyayım. Burası ıslanmıştı. O yüzden onu kurutalım. Tamam şimdi. Şimdi içimiz ısınsın diye sıcak çorba yapalım. Gel. Gel sen mama sandalyeye otur. Biliyorum acıktın. Şimdi çorbayı ayarlayacağım. Mısır ve domates. Tamam. Çok güzel kokuyor. Ah, birazdan hazır olacak. Al sen bununla oyna. Şimdi karıştırmaya devam. İşte hazır. Yemek vakti geldi.
Ah, hala yağmur devam ediyor. Hoşçakalın.